Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé akde nekar biya cádi gorá dibar hodún rukun asé, hodún cúrut asé. Ín faa za foribó. Ín zodi faa no za de óile akde neka sóiyi no óibo. Ek nombor, tayin zaujain. E morotfua uwa, e zerfua loiyóre, ibá fálana, zi fálana, fálana, ibá morotfua fálanar fua fálana, itarar maa bainor mazé akde nekagan óibolla sar. Foila sátor mazé zerfua thík gorá foribó, tar bade morotfua thík gorá foribó. Zona hotá, itara duní dormiyanor mazé tayin zaujain mani morotfua zerfua duní zonor age thík gorá foribó. Hálle hálle biya de thík gorá no foribó né? Tar bade ijab kobul. Ijab hoóde maiyafuar torfóttu, ó, añí neka kobul goillám ze, en hoóde yián, morotfuar torfóttu añí neka kobul goillám ze hoóde yiánore kobul hoó. Ijab kobul. E duníyan faa foribó. Yá corot hoón giyé, duníyan corot. Arekkán óilde ki woliyul amor, garjen. Zerfuar torfóttun garjen ibá, morotfuar torfóttu no. Zibá garjen asé, woliyul amor ibá zerfualla, ibá morotfualla no. Baáz kiyá buzí boi táke de hoóde, morotfuar garjeno lagibo. Endilla buzí boi táke no. Morotfualla hono garjenor zorurot no. Woliyul amor garjen ibá zerfualla lade, zerfualla corot de. Yián gom gorí hotá, siyan hotá zani raká foribó siyan. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "La nikaha illa bi waliyyin." La nikaha illa bi waliyyin. Yáni, ahle elmor mabainor mazé hodún ikhtilaf goijjé gura gura, maiyafua zodi biyata óiye de óile, somojdar óiye de óile, óile zorurot no óibo, hoiyóre baáz ahle elme ejazot diyé, baáz ahle elme hoódde ki, ebbere maiyafua mumayyez óile uddúa. Hadisor, nosse hadisor uore etebar goríyore, oli sára, yáni biya cádi akde yián jaiz no óibo. Toi maiyafuar torfóttun maiyafuar baf otóba maiyafuar cúddor bái otóba sasa, ín oli bone. Kiyal goijjó né hotá? Ezzonor baade ezzon eriya. Endilla garjen sára, oli sára hono halotor mazé akde neka sóiyi no óibo. Hoón giya? Tinnán. Sair nombor, cahedain, duwá goba. Ei goba edunúa maiyafuar torfóttun goba, morotfualla hono goba zorurot nai. Goba iín hálla laibo de maiyafuar torfóttun. One sual goijjó de, uggúa goba morotfuar torfóttun ó, maiyafuar torfóttun ó, en hoiyé ya. Añí hoitam saidde ki morotfuar torfóttu goba zorurot no, akde neka sóiyi óibolla. Ibá goba duwá lagibo ezzon no. Duwá goba lagibo ezzon no ni. Toi ín maiyafuar torfóttu goba ín. Morotfuar torfóttu hono goba zorurot no. Añárar decór mazé akde neka fora dibar cómot mazé mohorana ó zikir goré. Kintu akde nekalla buli mohorana corot no, kintu tayin mohor, yián wajib. Mohor tayin gora foribo. Kintu wajib óilde hondin, zedin miya bibir dormiyanor mazé mil milaf óibo edin. Zodiyo ba akde nekar mazé mohorana zikir no goille uddúa, akde neka yián sóiyi ói zaibo goi. Iín siyan siyan hotá zani rakíba diya. Añí keda keda hoi no faijjum. Mohorana zodi akde nekar mazé zikir no goille uddúa akde neka sóiyi ói zaibo goi. Kintu zedin miya bibi mil milaf óibo edin, zendilla daijjo goijje, dunú torfóttun, zerfuar torfóttun ba morotfuar torfóttun miliyóre, zimmadar ókkole zedún daijjo goijje, edún mohorana zedin miya bibi mil milaf óibo, edin diya foribo de, edin wajib óibo de. Allah subhanahu wa ta'ala formar, "Wa atun nisa sadaqatihinna nihla." Nihla mani wajib. Hatmi toror uore, wujuban. Morotfuattu zerfuar mohorana ibá diya foribo. Kintu zedin mil milaf óibo edin. Toyyib. Ehón añára buzí faillám de, akde neka sóiyi óibolla buli sairgán corot. Te gobá duizon óibo, ekzon óile no óibo. Tóile sairó corot zodi akde neka forai diyé de, ére moloi sáfe zodi fa giyé de óile akde neka sóiyi óibo. Ar zodi se ére sairó zodi fa no za de óile akde neka sóiyi no óibo. Hoó de, añár báiye sual gorédde, hoó de uggúa moloi sáf, uggúa gobá, íba morotfuar torfóttun ó, zerfuar torfóttun ó, kaçarir bútore zai, zerfua íba saiyé taiyé, eén teén ziín hoór. Ar gobáttun hámaha zerfua soón zorurot no. Ar ze manúic akde forai der, íbattun ó zerfua íbar soón zorurot no. Zibá biya goríbo, ze morotfuaye biya goríbo, íbattun nozore córi, endilla zerfuaye morotfua saibo, morotfuaye zerfua saibo, nozore córi. Yián córiyotor mazé jayez raikké de. Wa amma zerfua íbare, zibáye akde forai der, íbaye soón, gobáye soón, yián zorurot no. Gobáttu zorurot. Gobá dibo de fokot, ó maiyafua íba folana, zerfua folana, íba maiyafua beci gom, sira etebare gom, ar hodún mohorana dóijje, ar akde neka hálle forai dedde, endilla ekkán gobá yián zorurot óiye de. Íba maiyafuare soón zorurot no. Gobáttun ó, ar zibáye akde forai der íbattun ó. Kéyal goijjó né? Córi hotá yián to begana. Ze manúic akde forai der íba begana ódde de. Zun gobá asé, unó maiyafualla begana ódde de. Kintu gobá dedde hon hotár uore, ói folana óile yore folana zerfua, akde neka forai der, edún mohorana, mosolan, yó mazé akde neka mazé zikir no goilleyo, kintu gobá to zaner, mohorana hodún dóijje no dóre. Kéyal goijjó né hotá, zedún dóijje dóijje riya. Ar eto tarikor mazé endilla ekkán akde óiye, endilla e hotár uore de asé gobá diya foredde. Maiyafua gom accíl, morotfua gom accíl, mosolan. Ei cis inor gobá. Se amar hámaha zaiyóre gobáttu de zerfua saá goi no foribó. Kéyal goijjó né, iín hodún añárar, yani golot, mochúr golot de asé añárar somazor mazé, hodún golti, hodún ki ói giyé goi, cáye zai ói giyé goi. Allar fana, Allah hefazot gorouk añárar koumore. Tóile onor kúlasa juwab óilde, gobá íba maiyafuar torfóttun, morotfuar torfóttun gobá zorurot no, duwá gobá lagibo. Ei cúrute añí ziín uottú boyan goijjí, iín zodi fa giyé de óile akde neka sóiyi óibo, ar noóile sóiyi no óibo. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.